Y amigos, con esto arrancamos el Losers Semifinals. Desde Pokémon Stadium 2 tenemos el encuentro entre Ako contra Cosmarlu. Ok, aquí empezamos la match. Este es un tiro bastante también dado ya, ¿eh? Sí, como acabamos de ver ya, Ako empezó salvaje quitándole en corto la primera stock a Cosma. Así. Ahí, muy buena por parte del Ako, ¿eh? El Ako ahí con todo, tratando la stock en menos de 30 segundos. Tremenda balaceada que le metió ahí para que ya no volviera. Sí. A ver si que el Ako aprendió del Octavio, porque también tremenda balaceada que se dio. Y ahí la Elo intenta hacerlo otra vez. Ako demostrando que se le puede hacer edgeguard a Roy de una manera muy simple con este Joker que tiene, y tan ni siquiera habíamos visto a Arsene, si es cierto. Entonces, a ver si esto no le complica la situación a Hosma en lo que intenta quitarle la stock a Ako, dado que la presencia de Arsene aquí pues podría ser significativo para un daño significativo, o en el peor de los casos pues que le quite una stock nueva, ¿no? Aunque hablando de Arsene, pues ya se nos fue. Ya nomás queda que Ako mantenga la templanza, pero pues ¿cuál templanza necesita ahorita si él ya con eso se llevó la segunda stock? Ok, ahí dos stocks de ventaja prácticamente por parte de Ako. Está haciendo rendir esa primera stock bastante bien, 149%, y aún no se logra ir. Ahí Cosmo ya nomás está empezando a cazar. Ok, buen Neptune ahí para alejarlo fuera de la esquina. Y lo termina matando ahí con un Orb Shield. Cosma fresco, pero pues igual Ako. La diferencia es que tenemos una stock de diferencia. Ahí empiezan los combos por parte de Ako, un 44%. Aplicando los combos del poderosísimo MK Leo. Y ahí lo tiene, mira. Mira, ahí con el edgeguard con las pistolas. Ahí se lanza por él. Buscando no ya miedo, termina rápido con esta match. Sí, dice, ya tengo cosas que hacer, va a acabar este torneo, ya me voy, Así es. De igual manera, siento que si le permites a Hosma más tiempo, él se empieza a adaptar a ti, entonces sí le conviene que termine rápido este combate, entonces. Así es, de momento ya inició el Arsene. Cualquier golpecito del Arsene puede ser fatal para Hosma en ese porcentaje que tiene. Sin embargo, está presionándolo bastante bien, haciendo que la vida del Arsene se vaya prácticamente. Ya desapareció, 152 a 87%. Ya tiene bastante stock, bastante porcentaje ahí Hosma. Ahí lo conectan los dos, un Power Smash que logra mandar afuera del stage a Ako. Sin embargo, lo dejan de egresar, el edgeguard no funciona. Ahí la presión se sale con un dash attack Ako, 168 a 109, y todavía con una stock de ventaja Ako. Hay una serie de nerfs, parece trompo así mi compa. Ahí girando. Moving ground, down throw y down throw se va. Primer juego para Ako. El Ako. Sí, estuvo bien. O sea, digo que no hay nada que cambiar todavía. Fue el GIMP. ¿Se entiende? Fue el GIMP. Así pasa en ocasiones. Y vemos a dónde se van. Parece que se fueron a Small Battlefield, si no me equivoco. No estoy seguro porque pues la música ya no importa aquí realmente. Sí, Small Battlefield. El counterpick de la rolita para Hosma, claro que sí. Mismos personajes. Diferente color ahora. Los dos prodigios en diferentes épocas, Hosma, recuerden que era el prodigio anterior. Y ahorita ya no es prodigio. Ya nomás es una verga. Y estaba el prodigio actual. Ok, aquí empezamos la match. 15 a 41%. Y esos picotazos del side B por parte de Hosma. Lo sacan afuera del stage. Se lanza por él. Sin embargo, cuando conecta lo deja regresar. Sí, le pica la punta del pie. Le quita el longo que traía ahí. 79 a 45. Tremendo downer por parte de Ako. Okay, Ako está jugando bastante bien, Está robando, Está robando. Es todo un ratero este amigo, así que... Sí. Sin embargo, esto no está mal. Tiene 128, se la puede quitar en cualquier momento. Sería cuestión de una interacción rápida que tenga ahí Hosma para poder llevarse ese stock.
Así es, ahí vemos, ahí, uy, el El Tomahawk grab que no no justo. conectó. Y casi. El hizo un combo, segundo sí, es bandera. el soft spot al sweet spot, o al revés. Al revés. Sweet spot a soft spot. Y pues ya se va, ¿no? No, mentira, no, sí, el sweet spot es el bueno. De Soura Sweet. Así es, entonces 49-35%. Stock prácticamente parejas. Ahí el parry con el left, muy buen castigo por parte de Y Hosma. tenemos de vuelta a Arsem con cuidado ahí, amiguitos, porque ya vimos lo que fue capaz ahorita y Muy buen recovery por queriendo parte devolverle el spike, pero con ese jab forward. Smash. Muy buena por parte de Hosma para llevarse un stock Sí, temprano. la segunda stock de Ako, pues ahí se fue, ¿no? Lo que fue la ventaja inicial de Ako, pues acaba de revertirse ahorita con este forward smash, ¿no? Así es. Ahora vemos cómo Hotman empieza poquito a poquito a bailar alrededor de Ako. ¡Uy, pero le deja tremendo cargado un forward forward smash, ahí! Ese niño les digo que es cachondo. Tiene 18 años, está en la mera etapa de la cachondez. Y pues aquí se está notando, ¿no? 71, 10%. Con el Shaman King aquí bien agarrado. Ahí le pica la rodilla otra vez. Ok, no hay castigo, 83-77%. El Nair por parte de Hotman para entrar, lo manda a la esquina, le pica ahí con el down tilt. Muy buen grab attack por recovery parte ahí de por Ako, parte sin de embargo Ako. lo vuelven a agarrar con un grab. ¡Uy, cuidado ahí! Ok, 122, 63%, 73%, Ako va agarrando, va quitando esa brecha poco a otra poco. vez Sí. ahí, pero vamos a ver. ¡Oh, excelente! ¡Oh! Muy buena por parte de Momento Ako. oportuno en el que Arsene llegó A mí nunca se me hubiera ocurrido balacear balancear a alguien así. en esa situación. O sea, pero fue al instante en Sí, que en vio que entró el Arsene. llegar Ajá, Arsene, Arsene. dijo aquí lo balaceo Aquí y lo en balaceo, efecto, en amigos, efecto. funcionó la balaceada. Hotman no se esperó ni mucho menos Stage No, Spike. Stage Spike fue lo que lo asustó, güey, ese asunto, entonces... Aquí vemos a Leonardo DiCaprio diciéndole vamos Ako, el Ahí tienes- cacas, ahí la tienes caquita, el acordeón. Porra, amigo Ako, no los defraudes en el stream. Pero tremendo encuentro, ¿no? Entonces, según yo, Van 2-1, van 2-0, ¿no? van 2-0, ¿no? Van 2-0. Sí. Más actualiza acá, por eso tenemos esa falla técnica. Amigos, va Ako con ventaja 2-0, nada más que no se ha actualizado todavía el stream. Ahí nomás, para que no se vayan a confundir, amigos, si no nos vamos a confundir nosotros también. Pero ahí está, 2-0. Ok, ahí está el Shaman King presente. El vaquerazo lo lanza, se lanza. Y Hace intentando un cazar recovery el- alto ahí Fosbarlu, muy bueno por parte de él. Intenta buscar el entry, muy buen grab ahí. Lo corretea, lo mira a los ojos, no hace nada, pero es parte de la presión. Uy, Hay un dash attack tremendo de dash Ako para attack. sacarlo del stage. Oh, él casi lo caza, pero ya se nos fue el Arsene, entonces vamos a ver Oh, qué es muy- lo que hace ahí. Muy buena ahí por parte de Hotman, no logró conectar el último hit del Dancing Play. Pero pues daño es daño, Sí, 124, aquí lo 87. importante es seguir haciendo el daño, ¿no? Sobre todo porque en situación de Joker, pues sí necesita más daño siendo Joker solito que con Arsene, ¿verdad? Pero pues en el caso de Hotma, creo que ahorita ya es kill %, ¿no? En cualquier situación. Así es, los dos están en porcentaje de muerte ya en esa stock, 124. Y Arsene acaba de regresar. Y regresó el Shaman, regresó el Arsene. Muy buen rol ahí castigado por parte de Cosma. Lo sigue manteniendo la ledge, la presión. Ahí que contiene. Ahí viendo Ok, que... se hace para atrás. Uy, tremendo Y dash ahora attack. Cosma es el que está en posición de edgeguard. Regresa a la esquina y ahí Uy, otra vez tremendo. El Link. grab le falló Ajá. ahí, maldición. Pero todavía estamos en situación neutra, aunque el OB Out of Shield hizo ya lo suyo y pues le permitió a Hosma avanzar, tener ventaja en contra de Ako. Entonces, uy, ese ataque cargado muy dudoso, pero Ok, ahí ahí se estuvo presente. quiso arriesgar un poco Ako. No hubo un castigo muy severo por parte de Hotman. Sin embargo, ya tiene 41%. Y pues, porcentaje es porcentaje. 150, tiene que quitar esa stock ya Ako. Y de momento, Hotman creo que está tranquilo. Ahí nomás anda tratando de cazar, sacar porcentaje. Ahí tenemos de Hacerle en vuelta a presencia, Arsene. 58. Dímelo. Uy, lo alcanzó con ese side P por parte de Arsene potenciado, entonces
Ya estamos en un duelo, se puede decir que esto ya es un duelo parejo a final de cuentas porque pues tenemos aquí a Arsene de nuestro lado. En cualquier momento el cúmulo de daño pues ahí está presente, lo acaban de ver. Así es, ahí le mete un backer 53, 80. Oye, Oye, le quitó bastante con ese F-Smash, ¿eh? Sí, ¿Qué pedo con el Shaman King? Le quitó como 30, 99. Ahora Ako es el que tiene la ventaja en porcentaje. No es cierto, nada tan igual. No, igual ese puede ser, sí, pero con esa carga que le acaban de dar, posiblemente veamos nuevamente a Arsene en escena. Ahí los ahí pikea y está, le mete. efectivamente. Aparece otra vez el Shaman King, lo lanza para arriba Josmarlu. Ahí intentando cazar, sin embargo lo reciben con un Una vez backer. más intentamos ver el side, pero ese nerd se veía que la stock iba a ser perdida, pero todavía no. Estamos viendo Hosma retrasando la caída, pero estamos viendo que ahí Ako recibió el impacto del trade y lo perjudicó más a él que a Hosma porque él fue el que perdió la segunda stock, pero aquí vemos que le metió un balazo. Una balacilla ahí. Muy buen recovery ahí por parte de Hosma. Sí, que Sin embargo, no, aún no, ese sobrevive. Recordemos que Joker no pega muy fuerte sin Arsene. Es meramente cómodo, pero lo fondea para atrás y la stock para los dos. Ahí el grab, ahí muy bien para castigando la carga del Arsene. 24 a 13%. Ahí los combos del Surfport. Efectivamente, ahí están todos, pero pues también Ako está dando mucha guerra, sobre todo la presión está con Josmarlu porque recuerden que no ha ganado ninguna pelea. Entonces, si Ako gana aquí, es el fin de Hosma. Uy, muy buena ahí air dodge por parte de Hosma. Y 67 a 41%. Ok, Uy, Hosma susto. está en peligro. Está empezando a agarrar momento un poquito Ako. Ahí el back lo lanza para afuera. Ahí. ¡No! Se la esperó counter, y muy con eso se bien fue Hosma. Ako y le hace un contundente La 3-0 victoria a Ako Ako. 3-0. Oye, ese counter no me lo esperé. No, yo tampoco, la verdad, y sí estuvo hermoso, la verdad. Mientras aquí, ¿qué dicen los contrincantes?